Bharatiya Janata Party election campaign rally Hanjanglangso pathu aklam along kepaman pon. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangkahumri Bokajan LA suri suri arat atum pen kachetong. Pini niphai 29 arni porphai 11 apor 108 Bokajan LA constituency Hanjanglangso pathu aklam along Bokajan LAC MLA kilik Surya Rongphar aphan BJP asong pen MLA kilik kapahai ponji aphan BJP election campaign rally kepadopon amei along aluhi sarpo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma chetongdun lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso atum pen chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC, EM lapen penang an manpeng aluhi atum pen chetongdun. Pini BJP election campaign rally amei along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen lamthe kapachini pon Bokajan LA constituency along MLA Surya Rongphar ahin pensi BJP apharman arjapdunlo. Lasi Bokajan LA suri suri arat atum aphan Assam Chief Minister ahin pen karjupon, nanglitum BJP candidate Surya Rongphar aphan kilik ahut pahaivekpo ma pu pen suri suri arat atum pen pahaivekpo pusi Bokajan LA arat atum pen lamchak chipidun. Pini election campaign rally amei along Congress lapen APHLC arat atum 450 arat atum pen BJP asong along chepa-okdun. Pini election campaign rally amei along Assam Chief Minister ahin pen lamthe kejaikang Orunodoi kelonglelang arat atum aphan kipipon pachetangponpo lapen microfinance loan kedo atum aphan anta rihai piponpo lapen Hanjanglangso along mesen stadium piponpo lapen ration card pen sang ingti sini kelongbom along jangthu sitame longponpo lapen Lakhpati Baideo atum non nangkeleji apor ahut 25,000 subsidy atangka longponthupo pu ahai than pachinipon. Non nangkeleji MLA kilik ahut Bokajan LA along BJP candidate Surya Rongphar aphan kilik pahaipo mate haivekpo pusi Bokajan arat atum aphan lamthe pachinikang. Balipathar pen Jatna Sing Bey lapen Borjan pen Harsing Teron, News Fast Karbi Anglong. কালি কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ইতিমধ্যে উল্লেখ কৰিছে, অসমত এইবাৰ আমি 90খনতকৈ বেছি আসন জয়লাভ কৰিম আৰু আমাৰ আগতে কেতিয়াও নোহোৱা আসন আমি জয়লাভ কৰিম। কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু আজি আপুনি চাৰিটা সমষ্টিত প্ৰচাৰ চলাব, কাৰ্বি আংলঙৰ পাঁচটা সমষ্টিত কেনেকুৱা পৰিৱেশ হ'ব? তুলিৰাম ৰংহাঙে ৰংহাঙত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে, তাত মই নাযাওঁ। বাকী এতিয়া মই ডিফুত যাম, বকলীয়া, হাওৰাঘাট যাম, আমৰি যাম। আৰু মই ভাবোঁ পাঁচটাৰ পাঁচটা ছিটতে আমি জিকিম। কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু চাৰিটাকে ছিটত নতুনে মুখ দিলে, এই নিদিয়া সিদ্ধান্তটো লওঁতে কি কি দিশত গুৰুত্ব দিছিলে, ছাৰ? আমি অকণমান অকণমান নতুন মুখ, আৰু যাক যাক টিকট দিয়া নাই তেওঁলোকে কাউন্সিলতো চেষ্টা কৰিব পাৰিব। তেনেকুৱা কথা নাই যে আমি বাহিৰত উলিয়াই দিছোঁ। আৰু ডক্টৰ নোমল মমিনকো আমি ৰাজ্যিক পৰ্যায়ত ভাল জেগা দিম। জুবিন গাৰ্গৰ ন্যায় সন্মুখত কি কয়? কোৰ্টত অলৰেডি কেছ আছে, আমিতো আজিলৈকে বেইলে হ'ব দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে ৰাইজে আমাক ভাল পাই আছে। শিৱসাগৰ বিজয় গুপ্তাক টিকেট দিয়াৰ কাৰণে যুৱ গোটৰ অলপ ক্ষোভিত হোৱা দেখা গৈছে। দুনিয়াৰ কংগ্ৰেছে মিয়াবিলাকক টিকট দিছে। শিৱসাগৰ অখিল গগৈ আপোনালোকৰ প্ৰাৰ্থী কুশল দুৱাৰীৰ বিৰুদ্ধে এটা হত্যাকাৰী টেগ লগাই। মইতো জানাত প্ৰণৱ বড়োৰ হত্যাকাৰী দিন দুপৰতে অখিল গগৈ। এইটোতো চবেই জানে। গুৱাহাটীৰ মাজ মজিয়াত, একেবাৰে মাজ মজিয়াত কেৰাচিন তেল ঢালি প্ৰণৱ বড়োক অখিল গগৈ মাৰিছে। গতিকে আগদিনাখন ৰাতিৰ পৰাই তেওঁক প্ৰস্তুত কৰাইছিল। গতিকে তেওঁ এতিয়া বেলেগৰ কথা কেনেকে ক'ব পাৰে? আৰু কুশল দুৱাৰীতো প্ৰথম ইলেকশ্যন উঠা নাই, ডিমৌৰ ৰাইজে তেওঁক দুবাৰকৈ বিধায়ক পাতিছে। তাৰমানে তেওঁলোকে ডিমৌৰ ৰাইজক অপমান কৰিছে নেকি? অখিল গগৈয়ে যে কৈ আছে কুশল দুৱাৰী বেয়া মানুহ, তাৰমানে ডিমৌৰ ৰাইজ বেয়া আছিল নেকি? ডিমৌৰ ৰাইজেতো তেওঁক দুবাৰ আগতে MLA পাতিছে, হয়নে নহয়? পূৰ্বৰ চাৰিগৰাকী যিগৰাকী বিধায়ক আছিলে, তেওঁলোকৰ অভিজ্ঞতা কেইটা দলে কেনেধৰণে ব্যৱহাৰ কৰে? ভালকৈ ব্যৱহাৰ, super fast use কৰিব। Numal মমিনটো মোৰ লগত কামে কৰি আছে। কোন ষ্টাৰ কেম্পেইন? তেওঁ যে ভূপেন হাজৰিকাক ভাৰত ৰত্ন দিওঁতে যে বিৰোধিতা কৰিছিল, আৰু অসমত ছেমি কণ্ডাক্টৰ আনোতে কোনে বিৰোধিতা কৰিছিলে? খাৰ্গে নহয় জানো? কংগ্ৰেছে নিজৰ মূৰৰ ওপৰত নিজে হাতুৰি মাৰে। এনেকুৱা মানুহক আনিব লাগে নেকি? যিজন মানুহে ভূপেন হাজৰিকাক ইমান বেয়া বেয়া কথা কৈছিল, তেওঁ ষ্টাৰ কেম্পেইনাৰ হ'ব পাৰে নেকি? সিহঁতে নিজৰ মূৰৰ ওপৰত নিজেই মাৰে, আমি মাৰিব নালাগে আৰু। হ'ব, ধন্যবাদ। Neliphan kepahaiji mate BJP aphan kepahaiji aphan dak campaign vanglo. Alangli penang anaji keding apor dak alangli ko-an ma lam keningje kang nangji pen abisi apor pi pensi alang lam ningje kang than kanglo. Lapen rat atum aning arong frolo. Lasi lam kethan lamthe ke nangtum recording dun tahaipo, dun dopo, ta neli hadak ningje avelo. Sitame lahelo rat aphan kachiningri abang ke helo. Ilitum a Chief Minister ke kopima kachechak, kopima keningje pulo tangte labangso asai ke plengpidet titi labang ke prapjin pensi kepleng pleng. Lalo lasi non pini dak kang lahelo, non batai si ahirjume nangpi ra sorkar nangpasengho. Chiklo jon aphi ba chiklo jonni aphi lo pulo tangte alangli kopima kachechak ke papleng-et po pulo the dolo. Lalo lasi alahai kachechak an keplengji abang ke lake ning theklong alam lo. Neli dak Bokajan pen neliphan nangkeparjap dun abang ke neli jongjung pen lapuson klem ponji, lapu klem nangji pu neli ningje. Neli ta choklo, atheke asorkar masi, BJP asorkar masi rat atum aning arlo kopima kematha. Aphrang pen chini ason thaksi alangtum kopima kematha, ning kematha lote klem paplengpidet titi si nelitum theklonglo. Lalo lasi ilitum tame jongsi dak Bokajan pen ahirjume pi pahai pundetlo pulo tangte, BJP pahaidetlo pulo tangte, ilitum Bokajan ason LA angkang dak homosti throk do, kepaphi hua homosti do, hadak kachingthur avarsai keklem ponji aphan abang ke joi muchotpo, atheke ilitum kachingthurji aphan jongsi nangji pute kechengsi ke tovar nangji. Tovar lelo pute laso aphi te me ledunpo, me nangji, me nangle thu pute kejun alang nangji, laso pen school nangji. Yo lasonsi angthun angthun dambompo. Lasi tovar kaselamji aphan chenglok ke non kedamtang ta ko-an lone atovar akrong selam ponlo, muheta ningje kanglo dak aphrang thengpi adolong adim non RCC adolong kekim pangcheng pon tanglo. Si lahai ilitum kenangsot pen pu inglong ajeng, ilitum Bokajan LA ke hoi pen inglong do.